Ilitum pini dak conveners meeting dolo. Lapen ke non upcoming 2024 parliamentary election ahut ilitum APHLC pen keklem kedamji aphan ilitum co-convenor kadokave itum chetek ponlo, lapen ke chief convenor ke neli methang malo. Lasi pini ladak ilitum kacheperai ateng, resolution ke-en atengsi non 2024 upcoming parliamentary election ahut Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan, abaha aphan ilitum members of parliament, MP abangke ilitum APHLC a president, ilitum asar akehai J I Kathar, IAS retired aphansi ilitum APHLC pen chedon sar pen ilitum resolution en ponlo lapen deng ponlo. Lahelo pini Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan nelitum ahin pen pachini nangtum. Lasi dak anamun nangji alam avelo. Lapen ke dak pini rat aphan, dak pini media hoi pen nangtum aphan pangdak lahelo. Alangli ilitum a president Sir J I Kathar, IAS retired, alangli helo MP a candidate lo. Lasi Karbi Anglong arlo constituency 26 do, including Dima Hasao, 28 constituency do. Lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasao la constituency 26 lapen 28, constituency 50 sose arat atum aphan abangke non upcoming parliamentary election ilitum asar J I Kathar aphan kam keklemji aphansi pini dak media hoi pen neli kadokave arat aphan tame choningrilo. Lahelo. Lapen ke non kevangji upcoming election ilitum asar J I Kathar jongsi haidetlo pulo tangte rat atum aning kachethe pen, alangliphan kacherap kachetodun pen, Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong arat atum kacherap kachetodun pen alangli haidetlo pulo tangte alangli keklem ponji lake isi prekjak kaprek a political party ason kali, lapen kaprek ilitum elected members MP ason kali. Ilitum APHLC hoi pen lapen alangli keklemji akam abangke ilitum prekjak-i. Number one abangke ilitum ningkan 70 sose, 70 years sose ilitum kehang lapen ke ilitum kanghong prong labangso implementation of Article 244A Autonomous State aphan abangke alangli pen Parliament arlo chedandunpo. Lahelo kechengsi ilitum asar J I Kathar pen alangli Parliament along kachedandunjilo. Lapen ke labangso Autonomous State alangli kehang un ahut mate alangli kachedan ahut jongsi Government of India atum nangkroilo pulo tangte lake paragraph 20 ateng pen, Sixth Schedule to the Constitution of India ateng pensi Autonomous State keparjap nangji. Nelitum Autonomous State kehang lake akaprek Autonomous State, General State ason kehang kali. Autonomous State Article 244A lake paragraph 20, Sixth Schedule to the Constitution of India ateng pensi kimrang nangji lapen parjap nangji. Lahelo itum kehang lapen kehang. Lahelo. যে আগন্তুক যিটো MP election, আমাৰ APHLC দলৰ পৰা PS level, CC level, LAC level আৰু central লগত আলোচনা কৰি আজি আমাৰ APHLCৰ সভাপতি sir J I Kathar, তেখেতকে আমি আগন্তুক MP election তেখেতকে আমি প্ৰাৰ্থী প্ৰদান কৰিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আমাৰ APHLC দলৰ, ডিমা হাছাও কাৰ্বি আংলং APHLC দলৰ পৰা যিটো প্ৰাৰ্থিত্ব প্ৰদান কৰা, যদি আমি যদি জয়যুক্ত কৰে, APHLC দলৰ পৰা জয়যুক্ত কৰে, প্ৰথম আমাৰ দাবীটো অট'নমাছ ষ্টেট আমাৰ দাবী। তেখেতে পাৰ্লিয়ামেণ্টত এইটোহে উত্থাপন কৰিব। সেইটোৱে আৰু। আচ্ছা, sir, Kathar sir, হয়। নাম যোনটো। Hala vote taking arni day one pen la Constitution along ketok Article 244A ateng pen Autonomous State Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan separately tame lapen jointly tame rat atum aning kehang ateng la Autonomous State kekimji aphan keklem vekpo. Number one. Lake neli MP kedo un ahutsi ningkan 5 ta jutje aphrangsi lake petangdetpo. Sir, kedamtang anta anuttin a-party pusitame kon bonta chechakbomlo laso ahormu. Chechakbom. Election ajoine pen election nanglelo ponte chechakbom tilo je laso ahormu ke pachunpo pu. Bonta non anta chunche. Laso aputhak nangli pilo pu ke. Neli kepuji ke halatum ningjebom titi. Seta non anta alanglitum MP ingtang rak kedo ahut resolution anta ponpepinlang. Non anta ponpedet. ASDC ahut anta ponpedet. Labang amanghu meme. Neli abang resolution ne ponvek pa lake. Number one. Ta resolution ponra jutkokpo pu alam ta kali anta. Dolang keklem nanglang, non pu-et undedetlo, seta la kenangji an to ke neli keklem lappo. Lapen next keklemji abang ke, chethan aling seta, autonomous state ke Sixth Schedule angdengpi 20 pensi somji, kimji, la apot Sixth Schedule abang ke itum pangtang vekpo. A power non kangbotang anta kapachelong thu-etji aphan ke klem vekpo. Lapen ke chupen itum kechedanbom. Guwahati High Court ta order kepitang. Ta Guwahati High Court order kepitang pule alam kali. Seta Sixth Schedule ateng kipu. Angdengpi hini, angdengso throksi. Lapen netum council election kepedo aphan ke aron selam vekpo. Lapen voter list kaselamji aphan ke aron selam vekpo. La aron ke isiveklo. La selam vekpo netum. Lathu ke lake chethan nangnelo lake klem vekpo. Sir, lapen, sir, tangte nangliphansi non APHLC hoi pen ke nangliphansi candidate abang ke. Oi, neliphan. Tangte nanglitum NDA alliance along nanglitum kachingki kachethan dolo ma lapuson do tha. Nelitum chethan-olo NDA pu kali lake. India alliance. India pu along. India pu along lapen itum Assam angbong song 15 do, United Opposition Party Forum of Assam pu do. Halatum pen itum chingkipiklo. Halaso along Congress ta dolo, lapen Aam Aadmi. Aam Aadmi ta dolo, party anta, local party anta do-etlo. Halatum pen itum chingkiverlo, lapen neli ako chingkidamthuilang. Seta chingki non, chingki ke non. Halatum ke nangkachekroidun tanglo. Neli inut besi thurchot nangjipo abang ke. Tangte lalo. Indian or National Congress atum abang ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke nangthurdundedetpo pu. Nangthurdundedetpo alanglitum ke. Nangthurdundedetpo. Nelitum ke chekroi tang ateng ke. Non jongsi komatne thurphlut ponde lale ason kaprek alamlo. Seta lake netum nangkethurdundeji alamsi do-etlo. Lapen la-anchot ta kali non itum Congress a-leader ta neliphansi thurnon pusi pulo dak asa, Karbi Anglong Congress a-leader senior most abang ta. Lapen la-anchot ta kali neli MP lote neli dak English from atum ning hang aling biji pu akam kali lake. Athik thete itum nangthengdubom tahai. Itum nangthau rete pu an do non ke. Ahok alamlo. Lathu ke netum arnisi meeting along ta, 30 arni, April, January 30 arni ta laso alam ningjelo. Non ke netum a-property chot kali lake rat a-property cheplangdet. Laso alam ne kaningje dam. Ha Supreme Court along isi kipu do. Haladak lason kipu do APHLC aphan. Lake rat a-property pinak non ke. Lapu jo. Lasi rat atumsi non ke APHLC aphan kapete non ke. Netum inut bangani akam kalidetlo non ke. Lahelo lasi rat atum aphan choropiklo netum ke. Nanglitum aphan. Nanglitum ta nangrapdun-olo kadi. Nanglitum kesung ta ne chini he. Komatne ke, la tok piri pu atum ta doji he. Lasi nanglitum ta tok haihedet si ahut pen di. Ta ta chini he di. Arnisi het ta vang ke. Netum aphan, pine nang-en peme amat klangklepinlo. Netum le chohang ta kali. Jo. La komatne pukok lelo, lapu jo. Lasi seta lake nanglitum aphan nangchorolo seta, nanglitum ta to klem klem-olo ke ante, chethan aling seta. Ako non election ahut ta nangtum, nelitum aphan ta nangklem pibompo pusi. Jo, nelitum pulote lake rat atum aphansi nangtum klempo ke ante. Lahelo. Jasemet inglong arat pen Khilonjia atum aphan, keduk Adivasi atum aphan lake nangklem pipo nanglitum. Lasi chorolo. Chalo, ba. Hai mano, lapen co-convenor sir do-et do thailo. Chingki patep-etlo. Si pini ke dak ke itum ke MP a-candidates ke pangdak achatai lo non abang ke lasi nangtum aphansi pini pachini basi ladak ke, pini kachekroi kelang alam ke avelo. Kadokave ta ning arong basi pangdaklo. Lapen keklem kedam tame lake, Jakong pan lake do-an lake kengkam kep si jor, untan kengkam kep si lake si jor, lake kesang rangji alam si avelo, si one mane tuka body nai an lake body group po lapen yun bek si phan si ta klem ponpo. Lapen jasemet abangke mo na pulo, ahokpet abangke keklem kedam kangtung atum aphan jongsi anghoi along pangnilo pulo tangte ilitum pon an armu chejeng pada je mihem rit mi chikai pada ne kanang masi ave. Jongsi ilitum keklem thekser lapen keklem kangtung aphan le pangnidun pulo tangte. Ilitum rat det atum kethur nang varet, kachesong nang varet athe pi apotlo labangke keklem kangtungte atum si aphong phong ni rat mati. Ladak lo kesung abangke. Lasi non rat det ta matha nangpo. Jongsi non ephrang abangke methang methang ahem erit kachelangji aphan si apor chipipo lapen chesong jok to nangji pulo tangte lahelo kejoi nai ke. Keklem kangtung atum aphan lapen keklem thek aphan jongsi pangnidun kloklo pulo tangte ilitum ke rat atum ke lamthe chipeklang chotlo. Son nangji lapu nangji pu lamthe chipeklang chotlo. Keklem tame itum kinghong kong tente. Dak lasi Karbi Anglong rat aphan chiningrilo. Pini nelitum kapangdak J I Kathar sir, alangli komantu nerni pen keklem kedam kangtung onglo, lapen nelitum ove kimi atum anta batai isi bak hala rat pen kachotoidun halaso anghoi, elected labangso anghoi along pangnidun pen rat aphan keklem kedam kelang kangtung onglo nelitum ta, si non aphong abangke nelitum ta halaso anghoi along, elected pu anghoi along, rat pen kangvai halaso jakong kipi aso anghoi along theklongpo lapen J I Kathar sir rat aphan keklempi angthek abangke theklongvekpo pusi nelitum ta ningthelo. Lapen itum mathaneng, J I Kathar sir rat aphan keklempi la elected pu anghoi along pen rat aphan keklempi mema heno ma pu pini arni anta Karbi Anglong arat ke pini arni ta chomat longlepin lang. Lasi chomat longlepin lang ke me heno ta itum chini un-elo lagi. Lasi neli kipuji pu abangke chomat tha labangso asong, lapen labangso asong pen kachotoidun a-candidate lo, chomat tha. Chomatlo pulo tangte keho ma kephik ma chinipo lake. Setame chomat me aphrang ke me heno abangke puri tha pu abangsi neli ahin pen abangke chiningri ingtunglo. Lapen Karbi Anglong an ke asong do-an chomat thailo. Lapen non keklangsak a-candidate do-an kehaidang atum aphan chomat thailo. Keho kephik ma lake itum chetheklong thailo lake. Si non labangso asong aphan ta aphong aphong lo, rat aphan ta chiningrilo, chomat tha. Batai si chomat tha. Anlote nelitum aphan thikdak pusi nangpunon, dongjok pusi nangpunon. Lahelo chiningri abangke. Si pini non jasemet nelitum APHLC asong pen kapangdak J I Kathar sir aphan ke kadokave chekroi sar pensi parjaplo, lapen rat aphan chiningrilo, kapahai vekji aphansi, ya, chiningri thu le thot. Kardom. J I sir aphan kepahaiji aphan nangli ahin pen ta un-an bor-idunpo. Neli ahin pu abang le song nelitum, song along kedo-an ke lake, kadokave ta arpulo, neli det detlo lake. Song along bang ko-an ma kedo-an, arpu ko-an ma kedo-an. Pen anpar setame labangso asong along langdam-etlo pulo tangte arpu kedo atum chot le keklem kali. Labangke nelitum chini pame. Labangso asong aphan anuttin abangphu ta kachinghon thedung do. Lasi komatne ke auto kevek abang, komatne ke lang supply abang, komatne ke kaprek kaprek goreng abar sai, komatne mane kaprek kaprek asai angdeng si klem. Seta lake neli methang asong lo pu matha pensi hala alanglitum abangke song aphan nangpachini pin pen ta alanglitum rat aphan thanbom. Lake nelitum si chini pame. Lasi lake pini dak arpu kedo atum chot ta kalisi, arpu avepin seta pini Karbi Anglong aphan kachinghon atum ke nangklemdunbomlo, cherapdunbomlo si. Halatum aphan ta nelitum ahin pen chiningrilo, nanglitum aphan le arpu le pu nangpek tangte sitame, nangtum ahin pen ko-an ma ke-un-an ke lam lun pen seta J I Kathar sir aphan kapehaiji aphan ke nangbor-idun nangji pusi, nelitum ahin pen ke chiningri ingtunglo.